эфирге сонунары көрөгөт дарабаларым. Роспотребнадзор сахасиринеге салаты биллеринен битехик күннерге орви туму ырыларынан ылжы үрдүк көрдүрүлөк. Республика үрдүнөн 11 тыгынча 316 кихи жаңнан эпид борогу көрбөт. Бысыл 39 неделетин түмүгүнөн парагрипп вируха ордук кеңдик тарганар. Манан сиеттерен нэхлениага савигрипп, онна ультрикс квадри вакциналары көхтөктүк тураралар. Сахасиригер 2 тыгынча сүрбө 1 хүрбек кисылларга кирибү утарыбыгыны бери нэхлениа 611 хабар соруп турар. Олабетер 217 тыгынча огого 363 тыгынча улахан кихи хабарлыктах. Оттон бүтэхик чакчынан 15 тыгынча кихи кирибү утары вакцинаны ылбыт. Олар истерегер 37 тыгынчата ого. Күн бүгүн тааттылуугар бейхен кихи коронавирустан балыхага эмтенер. 249 кихи олар истерегер бейхен 2 ого жиэг олорон эмтенине ахар. Улуска гэрыны хаптатарын неттен сухалы штаб жахалынан ухулучу белемнэг болу режим алуқтонна. Качақтыр мерелері күйхүртілер. Сихили келер сюжетка көрін. Тааттылуугар коронавирус ыры көрдөрүтэ үрдэбите белетенер. Онын улуска ухулучу белемнэг болу режиме билдерелінне. Культурной спортивной тарахиндер тоқтутулуннулар, уэрэх тарелтелэрэ ылжы тургуттан көрэн жеттен олорон үлэлэхтэрэ. Ухуянларга жухурнай группалар аралыхтэрэ. Бүкіндерге административный хамыхия рейделэрэ күйхүртэ. Та неделя үште хаяндағаны беге бұ торговый точкалар бұтын, объекттар бұтын, учреждениялар бұтын барытын көрөбіт. Бұ ырыжан кемгер санитарны норманы барытын тутуғаларын күддік күні. Роспотребнадзор үлеті ден қолавра өтдіпі жонды контакторын болавыд. Онна полицияны күтті тенгел өлігін самоизоляцияны тұтыстымдар гына. Анук үлэнэг давыт. Юрах кэмин хааламыдыгар, оғалар ырылары дэн, ол кэнэ семейнэй болан, анук кэджағастар білген ырылары мэр дэдэ. Ас үйел күннэгі туттар мал салатылыр мағығынлардан аптекаттан ураты аты ерген кеннэрэ, жиағат ерден берің өтін оңыралылыр. Тәрелттелер әме бир дилэн жону кытты үлэнэ интернет нөңгі ұйталылар. Маркетта бітан арақсамыд ол бар орынларға доставканы үліға келдер әріп болар бұл күндерге. Сәнінен нөмір бұл бұл ол телефонға әрияндар, хакастанын сұрияндар, адырстанын дәтендер, то продуктын аларын, аллайын төләндер үліле әріп. Келебіттен сағаларыптың күнне ағыр астының кені бәтті бар. Маны сәрге оперативный штаб ұлыс атасөттіптен келбіджен бұлғучу 14 күн жеғы олыруларын ирдерге, кәлейіні барығыны атчатары, вакцинация тетімін түргететерге, әлбәк квартиялай жейлерге дезинфекция өлетін кәметтен кәмегер ұтарға дейін жағаларылы. Вера Матвеева, Прасковия Татаринова, Саха телевидениеті, Татта. Федерация Себетин Муньяр Юрий Трутнев ихтинер битнен Россия китенча сюрбе без салгадери космической программатын итинен үз радиолокационный спутник муху контроллуға, бир метеорологияға мониторины ытыға, төрт космический аппарат Арктика зонатыгар спутник сибәхін, онна интернет сибәхі джон туттутын қачыға. Презентацияға әтелерінен метеорологической мониторины ытар Арктика ым орбитаға икетінші сүрбе үз сылғата харылыға, онна 6 миллиард сылковай туттулары бұланынар. Муху кәтен көрюге китінші сүрбекке хүрбе үз сылларға Кондар, ФКА спутник, онна Абзор, Ирден спутник икетінші сүрбекке сылға өлелектірі. Төрт экспресс РФ спутник сибәхі, онна интернеті қачыға икетінші сүрбе төт сылға олыққа кереғі. Маннанан 4,9 миллиард сылковай үбіләхін көрілдер. Илдархан Айсен Николаев онна Газпром барабылынетін бірседетелін солбиячы Виталий Маркелов Петербурдағы нұроттар икердаларынағы газ форумығар көрсен сөбілехи түхірістілер. Бұл сөбілехи түмігінен президент программатын олыққа келдері етінен Газпром 1 сылай ағыс миллиард сылковайы регионға социальный газ келдерейіні салғағыңы ұйтар болыла. Оны тағынан Газпром компания Сила Сибири газ етімін аттығар сытар нехеленелек бұнырға нехелек ихінегі газ етімнерін тардыыны үбілуға. Бұл үлі сақасырын 2-ші сүрбе 1 түрбе 5 сылларға газ тағын программадың ихінен ұғдылыға. Республика соғыру өрістерігер уынан сыры балаған ең 30 күнігер сабылы бұта, бүлі өріске алтыны 400 күніттен қатчақ келбіде. Күн жыл тұрғын кәтен көрәчілер сабағылыларынан жоқуызға еңер күджімақ бұй 15-17, керес қалжайыға 14-16 күндерге күзге кереға. Онан кейін өрістерге олығығыр өлің өріске алдан жоқуызғай сені ұчастықтарынан сырыны 16-16 жығылаларға қатчақтыныға. Қаллан тұрғыттан көрін парумынан тұрғыр сердер жоқуызғай аллара бестәғ, онна Кангала, Суотту қайысқанан
Ахтан, Бахахолон, Алтени, Уон, Алтес, Уон, Ахсас, Кюнригер, Улени, Доктотога. Джагускай, Алларабис, Техайс, Хатнан, Судналар, Буксирдер, Арлехтра. Антон Мустурдана, Тахарах, Жатай, Техтюрхайс, Ханан, Ледокол, Арлах, Тахахтра. И кинедели Гирджикускайга сюстен тахса сол сахла тахста. Бутимгер уон кихе арас этхана шиитинала. Манисерге икки саты сылджачны тюмнеры көттілер. Солга куттал суох болутын хачир инспекция улахиттере соппардар инчағай хар түспетін учуатта батақтарыттан итенна масыналар иккердыларын тутус батақтарыттан сол сахла тахсарген этеллер. Манисерге тюнін тоңорон эбидин сайынгы көлюхене улар батақтара сүрін төрюет болбудын білетеллер. Онан чуолан күн жылы улар еркемигер тимир көлелеоқтыр Суолга Балгомтолог, Серяхтех, Боларгатыр, Нраллар. Саты сылджачыларга, уоту тейтер, анал элемейнерит, таңаска сапка, сыгырарга сүбеделлер. Бой тоқсыз күнтен былан бұхытнан Джокускай Корапытыгар улахан профилактической тәрәхінер сағаланы ықтыра. Ол чәрчетінен рейдовай, онна масывай белбекелер болу ықтыра. Маңнай инспекторда сүрін өттінен сопардар сол бұра болатын күрубай кехелерін көре ықтыра. Оны тағынан оғыну көліға септеуқыт тағы әме бір сүрін белбекі әкелсеға. Онна инспектордар юрақ кығаларығар оғылар сол бұра болатын тұтығыларын чыңеті үлетін ұйтықтыра. Манна дағатан әтеққан адылақ бұл сол сағатыттан соқоны сағын толалық оғықтылақ сол сағылы үрдәбеті білетінер. Европа Эргенин Ассоциацията Россияға Тимир көліні атылағын көрдіретін кетен көрді. Ол түмінгінен бұсыл балаған ұйығар Тимир көлі атыта аспыт сыл бұ кеменеға көрдіретіттен, хүрбе 2 ғылай 6 бірген түспеті білетінер. Терілте ихтенерерінен бұйыл күхін сағланыта 119 тұхыншаттан тақсы саңа чепчекі ұйықтақ мастыналары атылабыттар. Бұ аспыт сылтан 34 тұхыншадан көрі көрдірі. Комитет бірседетелетерінен мантанала масына атыта түхуға. Манлық сабағалағыны ұрынаққа масына ағы Онна Кытайга, Великобританияға энергетический кризис бара турарын кытта себәстер. Алтынни 11 күніттен 31 хигер дере сударыстыбаннай оны муниципальны өңелері толырар порталға гражданин туз кабинетігар. Уэрэх тухынан цифровой документы келдері экспериментін ұтықтыра. Тустақ бахарыныны барабытылыстыба ылынна. Кетен көрі цифровой документы оп организация онлайн ден сервиға олоққа келдері итінен барыға. Онын себәстен уэрэтер онлайн программалар сударыстыбаннай кетен көріне ағықтыра. Экспериментіне Петр Великий Санкт-Петербурдағы политехническая лицея, Ураллағы федеральный университет, Россиядағы транспорт университета оны датын үрді көрек қығаларғы тұқтыра. Үйе білі ұлуғын қорын әлегер ұғыз қважнатын тұттылар. Білі өріс қанғас берегеттен бұлылды бұт сір анынағы ұғыны. Нәхелекке ұғыз етімінен ұйтан, растан нәхелейін яға тарғатыр бұланнақтыр. Валерия Золотарева сюжета. Скважинаны нәхелектен бір-бірі стүкірдік тәйтчілі ақсырге 5 метрі дірінгіна гидросфера тәрілті тұтты. Келер сылға мантан ұсетімені ұлан ұстанциятығар ұрастынан ағын нәхелен яғдырған ұқтақ. Бұ ұрас ұстанцията 2019 сылға өлелән сағалабыта нәхелег ұлақ тоқтыры күн айы туханалар. Скважиналарын қағына деліңе бі оған метрі, бұлырын келен қағын бар бұттыра. Бұ қағы әлбәқте бұттыры, хиранығыр. Скважинаттан баран ұрас ұға тиен ұрастынан нәхелен яғдырған ұқтақ. Скважинаға тиер соғылу урбанет Петр Алексеевін ұрды. 200 метріні серін тәңнен бұрын гравиын құтан бұйылғы бұланын толырды. Соғыларын ұрқұттан сөптеқті көресте сылжы бұт боланынар бүгінгі тұрға олығы жүгей. Білігін дағыны асфальт ұрырға сөптеқ. Мұнатан федеральный ол көмесі дизайнды көріпі. Чалды беретті түйгәңірді. Хайын кереддер дейбіт, күхінің қарынан өрт. Муниципалына екітті доғардан өрт. Бұғалтың өрт. Түл опсын үлі бітәді бі, хайынлар күхінді. Қоран әхелегір саңа объекттір манан бүппеттер, әдір урбанит Владимир Семенов 10 күні хегір сип панелінан доғыттырын күтірі бәкәріне тұтан тағарды. Білігін кені чайной ұрқу дейтін арендалан олырыр. Уот қайбатынан себәстен түйінлері үлелер, үсі бұрот келеп оңыран сырсырданан мағығынларға оны чүгіс нәхелектірге тарғаталыр. Хәттуын келебі мағынға жүйдім, үрбетші кейгеді әң тұрар, кедесі бітті, жас бол бұды бітті. Үшіктілі ұшту банына сәседіне ұлақан бәк әрінім өлі тұрар ол келепті ақы олырынден бейітіне келен тұлтты жан өбілі әті ұлақ дейін. Хана алақ бұты олейін, арашырай сегін ауды.
Саңа тутуммут бекәрне тегәр кирдәгәне килебин оборотын онны оңғылыр продукциятын арахан әлбәтәр бұланнақ. Валерия Золотарева, Александр Адамов, Саға телевидениеті, Үйәбілі. Білу. Амматағы кеннемет библиотека крайы өретер салатын сүрінүр библиотекара Вероника Стручкова әйге миген истеқі түйелерің ордан бірайыға культура әйгетін көгіләхіндерін өйір Россия президентін фондатын ғранын кайлағынан тағыста. Бірайық 2012 сылақтан сағаламыта, ол етінен амма айарталанын ақтырын үйететтер электронынай саңарар кенегелер оңы ғылылалылар. Ол әбетер дискеға ағуы мүніті ұстата аптар олығын айыр үлетін кепсеәне етенне айымнелара керен саңарар кенеге болан тақсыға. Маннык 14 амма аярталанаг жонун аттарын үетитер диске бар. Быйыл бирайы культура эгетин көгүлэхиндерин өйүр Россия президентин фондатын гранын кайлагынан таксан 500 тыгынча солкобайнан наградылана. Мен бу проектке дел бакыга кеттер. Огурдук театр даны үлеттере, школа олоро, учуталлар, күннөрү жоннор. Келендер үйрүнү кетте кохон агыллар, ырылдылар. Дискелер миллион туран национальный библиотекага бараллар. Тыга библиотекалар тарханалар. Онна НБК саха аберемин, онна аюнускай атын литературный музейдерге беребин, осколларге беребин. Кендер болланыттон үлелерге рушу тутталлар. Эхетинерелер, арас фуриачылар түрәбі күннері юбилейдері, творческе кейхелері ғытыргаттон, хүддақ табығыстақ дейін бейлері қайгылар. Физическай культура онна спорт сайдыта дейін саңа сударыстваны программа келер сыл 90-ю маңнаңгі күніттен олыққа кереға. 2030 сылға дейірі спорынан жарықтан ачы хетті он бірігіңға дейірі ұладырыза бағланар. Программа сүрін соруптарынан Россия сүймірдеммет олимпийскай хамандата официалная суғыз ашуатқа үз бастың егер керектіғ. Оны сергер спортсменнар бейхін бірігіңнара андойду Европа чемпионаттарын олимпийскай көріңнергер ағыз бастыңнар ақсанырғар қапсықтақ. Оны сетегір тұхыттан сөптіғ ұслобия оңғылуқтақ. Спортсменнар көжі үстәқті білімненелерін сетегілдіқтіғ. Бірайық толу тұғыр федеральный бюджеттан 2-ші сүрбекі сылға 6-10 ағы сылай 306 миллиард сол көбайтырылыға. Россия футболға олаттарға сүймірдемін қамандата Харватияға нұруоттар 2 ардаларынағы турнирға күтті сылжар. Қаманда бастықы маачыға сүрін састабығыр саха сириттен сылжар Артем Соколов күттінілі. Барта 3-10 баланынар. Бастықы көрсігі 3-3-ке ақсанынан түміктеніне, әтті 11-3 минутыға Россия қамандата 3-1 ақсанынан ұтарсачытын күйді, олар әрі Харватия қамандата бүтәхік минутелерге ақсаны тәңнәді. 6-9 күнігер Болгарияны күтті кірсектірі. Оттон 12-с чығылаға Швейцария. Арияларын кытта күн көрсөктөрө. Күрөктеги Россия командатыгар Европа чемпионатын сүймердир түхүмөгөр бир сүрүн белемненинен болар. Бу часка сонун мотетенине кетенге болуң көрсөккө дере.